Pero bo ta pensa, Awor kin ta ora dan bo kuminsá negoshi? Tur kos ta beis, ekonomia ta malu, tur kos ta frakasando. Eigenlijk, dikon mi tin ku kuminsá negoshi awoki? Mi kuminsá negoshi awor aki, e lo frakasá. Bon bini un bia mas! Ey, danki ku un bia mas bo a subi pa bo wak nos video y mi ta asina contento, pero prome ku nos kuminsá ku e video, wanta, prome ku nos kuminsá ku e video, mi ke invita bo pa bo bai subscribe riba nos pagina pa asina asina un video subi bo tambe ta mira e boton bou di nos subscribe, si, subscribe aki bou mes, si, aki na, pa asina bo ta prome ku sa tur kos, bon. I mi ta bai sigui ku e tema ku mi tin awe. E tema ku mi tin awe ta algu ku mi a sinti riba mi kurason pa mi kompartí ku boso. E tema ta, Mi negoshi a frakasá. I lo bo puntra bo mes, Kiko, dikon mi a kuminsá ku e tema aki? Mi ke kuminsá ku e siguiente Bijbeltekst. Bijbel ta bisa den Joshua unu, versíkulo shete te nuebe, e ta bisa pa bo ta fuerte i balente. E ta bisa ku si bo meditá di dia anochi den e Palabra di Dios, tur kos lo bai bo bon i bo plannan lo prosperá. E ta bisa den Salmo un versíkulo tres, E hen e momentu ei, na momentu ku bo tene bo mes i bo meditá di dia anochi den e Palabra di Dios, bo ta manera un palu ku na su tempu ta duna fruta. I por ta bo ta puntra bo mes, Dikon bo a bisa e versíkulo aki? Dikon? Pasobra mi a sinti riba mi kurason ku Dios ke pa bo sa un kos, ku awor aki ta bo momentu pa bo lanta i tuma akshon. Hopi bia nos ta pensa, lo si bo. Si bo wak pafó bo ta puntra bo mes, ya di reki bo ta papia? Nada no ta bayendo bon. Pero bo sa, Dios ta bisando ku tur momento ku kosnan tabata kana malu, ami a traha un kaminda. Na momento ku no tin yun otro uitweg, Dios ta krea un kaminda pa bo. I awor e ke ta bisando bo, si bo a duda pa bo kuminsá bo negoshi, si bo a pensa ku lo no ta próspero, e ta bisa bo ku kuminsá, dal e stap, dal e stap pasobra mi ta ku bo. Si abo a tene bo mes na mi, na mi mandamentunan, si bo ta fiel na mi di bo kurason, si semper bo ta buska mi, si bo ta kere bèrdat ku mi por skia pa bo, awèl mi ke invitá bo pa bo kuminsá dal stap, pone riba papel, buska hende rondó di bo, pasobra esaki ta bo tempu. Esaki ta mi tempu tambe. Esaki ta tempu pa e yunan di Dios, pa esunnan ku a konfia, esunnan ku a warda, pa esunnan ku a spera riba Dios, lamta para i bai dilanti. Awor e ta pidi un akshon di abo. E ta pidi pa abo kere i abo aktua. Si bo no aktua, nada no ta sosodé. Ke mei mi no ke djis pa bo tende kos aki i pa duna bo poko kribels den bo barika, pero mi ke pa esaki yuda bo tuma akshon. Dios ta bisando bo ku si bo dal e stap den e temporada difísil aki, ami sigur lo bèk bo òp. Dal e stap, hasi bo research, dal e stap, buska hendenan ku por yuda bo, dal e stap, wak kon bo por kuminsá, pero kuminsá, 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 pasobra na tempu lo bo duna fruta, lo tempu lo bo duna fruta, i e ta bisa bo plannan, bo metanan lo realisá, lo bai bo bon den tur loke bo ta hasi. Ke men si bo ta duda, si bo no tin trabou, si bo no sa kon pa haña otro trabou, Trabou ta skars, bo no sa mes kon pa kuminsá bèk, Dios ta bisa bo, dale stap. Ta bo momentu, dale stap. Si nada otro no tin pa bo, un kos bo sa, ke kos ku bo ta sinti ratu ei, mi ta papiando pa esnan ku ta sintiendo ratu ku nan tin ku dale stap pa kuminsá un negoshi. Dale stap i kuminsá bo negoshi. Bai kuné serio, hasié manera mester ta, pero dale stap i lo bo mira kon Dios lo Dios lo back bo up. Pasobra el a bisa mi ke lo back mi up i mi ta kere ke lo hasiel e pa bo tambe. Esaki ta e mensahe ku mi tin pa bo i hopi bia bo ta pensa, bo sa kiko no? Ai, bo sa, mi ke kuminsá paso stel si mi frakasá, stel si mi frakasá. Awor aki, awor ki ntori kuminsá negoshi, tur negoshi ta frakasá na e momentunan aki. Dale stap, Dios ta bisa bo, Konfia mi, si abo ta kere den mi, si abo a spera riba mi, si bo a warda mi mandamentu den bo kurason, si semper bo a buska mi, si semper bo a keda fiel na mi, awel esaki ta pa bo. Dal e stap, Dios ta bisa bo. Dal e stap den bo negoshi. Dal e stap den e kos nobo ku bo ke hasi. Dal e stap den e kos ku bo ta pensa ku mi no ta kla p'e. Bo no mester ta kla p'e. Nos tin ku stòp di pensa ku nos mester ta kla pa tur kos. Nos no mester ta kla pa tur kos. Nos mester ta willing i mientras bo ta willing bo ta siña. Nada yuende no kuminsá na momento ku nan tabata kla p'e. Semper hende a kuminsá i mientras nan a tene ora mes bo tin un diploma bo no ta kla pa tra. Ta na momento ku bo kuminsá tra bo ta haña loke nan ta bisa nan ta yama ervaring. Ke bai no preokupá ku bo no ta kla p'e. Lo bo tin ku loke bo tin ku hasi ta dal e stap i kuminsá. Algu serio, algu na tempu ta bo tempu esaki ta. Dal e stap. I lo bo mira kon Dios lo bek bo op. Ami a duda ku mi tin ku hasi el awor aki. Ami a duda ku bo sa kiko no. Na e momentunan aki ekonomia ta malu, ekonomia no ta bon, kon mi por haña hende yuda mi? Kon mi por haña hende back mi plan op? Anto Dios a bisa mi, Yadira, mi ta habri un kaminda pa bo. Djis alabá mi, djis glorifiká mi, lo mi habri un kaminda pa bo. I el a habri el pa mi. Mi a haña hendenan ku ta back mi op. I p'esei mi ta bisa bo, pasobra el a trapa mi, mi sa ku e ta trapa bo. Ta bon momentu, pero bo tin ku dal e stap. Ami ta tin ku dal e stap. Ami ta tin ku hasi mi research. Ami mester a buska hendenan ku por yuda mi. Ami mester a rondona mi tra rondó di hendenan korekto ku por yuda mi ku esaki. I e ora mas ye Dios a bisa mustra mi ku bo ta wak, mi ta back bo up. Ke men esaki ta bo momentu. Dal e stap i lo bo mira ki Dios ta hasi pa bo. Danki pa wak e video aki. Mi ke invita bo un bia mas pa bo kòrda subscribe. Manda e video aki pa tur bo hendenan pa nan wak, pa enkurashá nan, pa tur esnan ku ke kuminsá algu i ta duda, mand'é pa nan. Te otro bia y nos ta topa.